За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що потрібно для щастя? Мамо, тата, браті, сестри. Що є у кожного чоловіка, це деньги. Що в тебе є для щастя? Тільки мама і папа. У мене є друзі. Дом. А якби твій дім зник? Жили б на вулиці, грязні були. Я би себе плохо чувствував. Не хотілося б жити. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Стати їм другом. Якийсь одяг приносити. Приложити їй якусь вкусняшку. Хто має цим людям допомагати? Зрослі. Це може бути любой. Всі люди, які є на землі. Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви? Во время проведения выборов обеспечивать общественный порядок на избирательных участках в Красноармейске будут не только местные правоохранители, но и милицейские спецподразделения из других областей Украины. Об этом на пресс-конференции сообщил начальник Красноармейского горотдела Виталий Боднарук. В день голосования 25 октября весь личный состав городской милиции будет дежурить в усиленном режиме. К охране избирательных участков привлекут лишь те батальоны, которые ранее вошли в состав ВСУ МВД. Могу сказать, что все лица, которые будут нести службу по охране порядка, в том числе и во время выборов, будут сотрудниками либо милиции, либо военными. Если будут выявлены лица, которые с оружием в руках пришли и не имеют на это разрешения соответствующего, такие лица будут задерживаться для проверки и доставляться в городок.